In riam hacha leis an scoil, tá mar an dara fearn agus bíimiigh tréáil 3 uair sa seachtain an cédín an bhart agus an ine banam an tainneamh sin. Is iad na cábhaimseir eile atá gom ná soccer imirt nó leabhar léamh. Tá leabhar leníonnta go gin sa scoil seo agus tá leabhar den gach sais san leabharlann. Mar hampla smálum star agus bína lán leabhar star ann. Nar hain tú isteach an leabharlann tá cás glunne taispeántas ann díreachas de chur agus tá sé lán den na leabhar is nua sa leabharlann agus bíon cartaí beag in acha gach ceann agus déireann sé píosaí beag faoi údar agus faoin leabhar. Agus is málam dul isteach agus iad a léamh agus an sin leabhar beaga as iad sin mar de ná bhíonn siad ionach ar fad. Well, tá cúigear i Mícheálach, tá gur thar agus de fór a bhána gan, tá mar gur fór Helen is anamdí, níos ógan am mise. Tá siad rang a trí agus mar sin tá sé ag olabhú don teastas sóisireach. Is duine sportúlaí agus tá sí a bhád níos fearr na mise is sport. Tá mar gur thar Thomas anam dó, níos sinne. Tá sé sesin ag Choláiste Choilm agus tá sé ag déanamh cuasa i Manaistíocht, Ólaíocht agus Technoliacht Eolais. Is maith leis an cuasaí sin ach ceapam féin gur bé an ceol passion is mú atá aige. Tá mar iad Philip agus má bháin Fiona an Cleachtadh agus Canálta Linn. Cuaigh mé go London ar mo lénta saoire. Cuaigh mé lomhéin agus dá mé le mo colcar ar feadh gáithheachtain. Le linn na seachtainna rinne mé a lán rudí ann. Cuaigh mé go Camden agus Chinatown agus bhí mé ag sioptóirt ar Seoirse Oxford freisin. Ceapan gur bé ceann den na rudaí is fearr a chonaic mé nuair bhí mé ann ná an Irsmán Victoria agus Albert. Is áit ionach ar fad é. Tá rudaí simúla ó gach tíre ar fud an domhan. Mar hampla tá Seodrán Dúchasach, Troscán, Green Grafo deir na 19 agus an Balúcán is mó de líneach den 181 ar an domhan. Tá sé ionach ar fad. Mullam daine dul ann, actually. Mar is déantas an álína an fergan a bheith hain. Tá an Muséum Sitge i Gceantar London, Gleachtadh Muintir London, Albertopolis, mar go bhfuil neart ferganibh agus eile ann le Hanam Albert nó ar leid a géintir dóga ina anam. Mar hampla an Muséum Star an Dúra agus an Holla Albert in a Mask. Rocking ar asisiéis éon uair a bhéing in London, ach fiú don dhéanaing é sin tám cinnt darfa nach bhéing in ann gacrad a bhfuil ann eáil. Tom Kinchdarfa sin. Is even on London, mar bíon an bia I gcónaí Somasach, mas féidir an foca sin a úsáid. Nuair bhí mé ann chuaigh mé go dtí an bíal an Teabs agus bhí sin ar aus ar fad, agus bhí bia a bheith dhéantar taobh na seáda go freisin. Is maith le méid scoile, ceapan gur rud ionach é. Nuair a go sin Oh, but it's a Dílam cearcolóir. Okay. Rocky mise amach agus déim tusa ag an mise. Okay, cearcolóir. Is má le méid scoile, ceapan gur rud ionach é. Nuair go siam mar maidin, ní caithí mé smuoineh cab a cuairú na caitheamh I ra an lei. Tá sé bhád níos fearr agus mo chéim go bhfuil méid scoile an chompordach. Nuair bhí mé I cheannscoil, bhí mé scoil duna cholíonn bháin. Agus bhí a bhád níos mó chomórta ann sa scoil seo, maididir le smidí agus seodra agus conas a caitheann tú féin déide scoile. Ach sa scoil seo réití na buacalaí agus na cholíonnaí go chanáil a chéile, agus níl lán chomórtas le fóil sa scoil seo. Má híam go bhfuil méid scoile an chompordach, caithí mé scirt a braidí na caitheamh,
agus stucky glosa le gianzi glasa freshen. Caihí na bucalaí bríis de lia chahabh agus gianzi gurum agus cravat donna calini one. Jesus Christ. Okay. Caihí me. Yeah, I know. I said it in French. I know, and I also said le, which is French. Okay. No. Neil may Creek now. Oh, well, okay. Caihí na bucalaí bríis de lia gianzi gurum agus carwatí a chahabh freisin. Mar sin ceapan gur rud aontach é ó néide scoile. Sna leighanta Seoirse caite, cuid mé le a bhhaintear go dtí isil na sichaile feadh gáithheachtain. Thóg muid an teflán, ach ní raibh an tóir suamhnach. Bhí sé ghuifer agus bhí an teflán lúsca sa sféir. Nuaigh mé tain an bhealach fad. Éineos, nuair thric ag an óstán, thosaigh gach rud ag éirí níos fearr. Bhí an grian ag teathnamh sa spéir agus bhí mé ag bhaint tarbha as sin, mise rá leat. I can't even do it on letters. The rock me she is Scott me she's doing rock me she's doing carnation of Lonnie does forge. And will too. It's a bit futile, Marc. Tá mix sa hála Cleachtadh níis, agus ceapan mimotharm I Choláiste Choilm, is é an hála Cleachtadh, an oich is úsáidí sa scoil seo. Úsáidim an oich seo, beidir ceithre sa teachtain. Úsáidim an máisín rátha, an máisín rábhíochta, agus meachan. Ceapam go bhfuil sé antábhachta a bheith foláin. Tá gá chleachtadh le déanamh sa hála Cleachtadh seo. An chleachtadh aeróbach agus an chleachtadh anaeróbach. Ima churm ceapan go bhfuil sé antábhachtach an dá chleachtadh a dhéanamh. An chleachtadh aeróbach ná máisín ratha, máisín rochaíochta agus máisín rábhíochta agus comála sin ag skipáil. Agus an chleachtadh anaeróbach ná an máisín buíochas, an máisín peicteach agus ag tógáil meachan. Déanam an dárad, agus feicim an difriocht mar a dhéanam an dárad. That's so sexual.